Kaham friends songno, bayap song, tini Good Friday ni sal, norokno hambai. Tini Gumsing Mantho Good Friday ni salo, tini o jaga o bebak chamung tei estimate rok khlai lai tongo nahadi. O yango girja nok, mo Gumsing girja nok, o jaga o bayap song norok tini choya kwrwi naidi. Tini ni Good Friday ni kwbangma estimate tam tamo chamung rok tong, tam tam o jaga khlaijak tong, norokno ang phunuknai. Bai phaidi ayang bo thangma naino tam tam rok sabo tong, cinema rok tong norok nai naidi. Wngkha wak bahan. Wak bahan 12 kg tujak. Yango wngkha wak bahan chaya rok bagwi khai desi a 1.5 kg tujak. Naidi, dan dan samung khlai tongo borok. Mo khai tamo? Dal, dal bai alu. Mo khai mai na, mai ni bagwi twi. Uyango hwnkhe chini sikla rok, mosla rok. Naidi do, oro cinema rok da tong. Tam tam khuk lai kha ba. Risun rok, khaising rok. Omo khai. Tam khaisang sabo. Borok. Jasang borok khalai thogo. Ngo. Rubi ya thnai na. Borok mungsa dal bwtwi. Mo wngkha chongkhorni nok. Mo wngkha jotono slai songnai kwrwng expert. Hari kaisa romjak. Dal kudu khana. 10-12 ghonta so. Sojonani. Bok khe rikha, hor khe kwrwi kha. Abo ta riya. Ekta rinai, kare bok mani ya. Moi jeng tongo. 50 number karai mo na. 20 kg rok mano hwnkhe mangso. Chini motha bo borok bang kha le. Kabar sing de bole. Bwtwi, dal bwtwi, dal bwtwi. Dal bwtwi, ei, ri khna hade. Dal bwtwi. Borok. O se mairangni tolani. Gul rong kisa khe nung. Dal bwtwi khe? Dei, kaka. Phaibari, phaibari, dal bwtwi no phaibari. Aing khana jang ni. Ke khai rwgwi. Ma khai ta? Nwng khai saichung marang thani chawa. Koi saichung marang thani nahani. Wa. De. Yango chalai. Mo wngkha chini mothani jotono slai experience gwnang. Mai mui songthani, bok thani, bo kwrwi khe hwnkhe chini motha sosi choliya. Chwla bo kaham, bini chwla, twi onek no mangso bo digri thango. Chwla kaham nai ta. Chwla kaham, bo bongno kwrwng. Bono sob somoi o jaga o twi chwng daityo rio bono. Daityo rio mangso. O yang ro, o yang sibla bisi glama. Saklo ma asuk salai kha chana.